Apa orang kelabuk? Itu muara sing saling berseru. Mati-mati wong tanpa dosa. Panglarakan kanang pengeluh. Walau watak kentangnya. Menawi kita lupa. Anu, dia berada orang kanan yang kepala. Anu, cukup lawan tangan. Anu, kelawan ngaji tangan. Anu, Dharma Wanci. Anu, juga Dharma Satu. Mangké sira mula ngalap Dharma Wanci. Yang begitu ngalap Dharma Satu, enak. Ada pagah mereka nang keluaran tengah. Ayo, apa kita usah kesel selalu. Yang kan bilang tadi pada singa bilang itu. Jangan itu deh. Jangan itu deh. Ampura tiang telat live. Akéh pamedek rauh. Sinyalnya aman iki, Ton, sinyalnya. Déwa Ayu Sekar, sinyalnya aman nika. Cek. Sané maparab ing baosan indik kapradnyanan nénten wénten sané pada sing bagus. Itu ané manglénang setata lédang kaya Samalihé kawéntenan puniki ring sirah, taler sisian duéné makatah pisan. Sané nunas ajah puniki ring anggané. Iki dong Déwa. Ning saget suba numbang acala, Ida Sang Hyang Pratama Dipati. Malih melah Ida Betari sesuunan pacang nasi. Menawi wénten baos sané wiwit, sané pacang olih titiang titiang. Semalihé, yén tanpa berdéwék, satu matiosan, tanpa berdéwék, bangsa mulyani déwék, rereh kawibawani déwék, paling melah jagi bakal agung. Iki dong Déwa. Inggih Ratu Betari sesuunan. Durusang mangda Ratu. Duaning puniki sampun antar antuk titiang mungguing sampun medal paluwih Ratu. Puput kunang bayu. Permananira kang ring sing wetu sigar buan lok akasa matamakan sapu nirgu. Ida Déwa. Cindikanang pertiwi muang akas. Kinitih Sang Hyang Jani Gringsing. Kinuwun Sang Hyang Aneguhan lan Basuki. Sayuwakya Ratu Betari, magejeran-magejeran kawéntenan jagaté ritatkala sampun kaluar cokor déwa jagi medal, Ratu. Semua yang Wancian biji. Ayo, durus Sang Ratu mau. Keraman diri. Walunata kudiranatanan sisa. Lem-lem senanir Sang Hyang Déwangka. Ih, Ratu, sayuwakya Ratu. Rem, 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 Ida Sang Hyang Surya ritatkala palungguh Cokor Déwa mau, mau Ratu, mau, mau sing jadi jang Ratu. Kokirna aket-keten maluan tening waning tawakil. Wantian madur gama jati kanang tirah-tirah. Wantian mawas awas pusing. Ah, Sri Wama Karungu. Ranan Kuni Julu. Ayo, titiang, Ratu, titiang, sampun siaga, jagi nampun pemedal palungguh Ratu. Di kandang parang tuling-tuling kawidan sing wali. Ih, Déwa Ratu, anu banget sayuwakti titiang Ratu. Yén inargamayang titiang. Sang Hyang Durga Déwi. Pinaluya Ida Sang Hyang Berawi, ritatkala palungguh Ratu medal Ratu. Angu bangun banyak sawiya Ratu. Pradnyan, pradnyan, duh kita muji-muji. Toya titiang ngajumang kadi linggih Ratu, wantah titiang mula kadi pamargane Ratu. Dados. Oh, ayu kita mangeduh. Titiang wantah sairing, boya ja titiang medok, niki Ratu. Ayu nunaning pariatna riapan sira tuantuk wiprayan tumedung marwonten sapu. Napi malih titiang kula yatna jagi ngiring kadi niki Ratu, titiang wantah siaga, siaga Ratu. Kadi. Ring griya Manu apa? Ritatkala Palungguh Ratu sami sakadone sami, sami takut ipun Ratu ngantenang awibawan Ratu. Kalinganing manusa. Buta buti kala kala setan. Kedepik. Kanana wani lihat lawan sing. Sayuwakti, sayuwakti Ratu, napi malih ipune manusa jin setan sami nenten purun, nenten purun ring linggih Ratu. Apa yen temetaki? Napi sane mahawenang Ratu? Sangkaning pageh riset tuang. Sayuwakti, sayuwakti Ratu, saking kebranianan Palungguh Ratu, mawi sisa kadiangan Ratu. Nika mawinan nenten purun sami ada ring Urius kasidan. Wanin cepaken sarin gaten ikang ngaji. Muangada yata padukan sira kian mawi. Sinungsang sini widi sira. Tuhan. Napi malih Ratu sampun wus. Nasi jone ngajeng Ida Hyang Birawi Ratu. Ini keranang. Iya kang awil yatri. Wah, ngawani sira walu. Ya, terima kasih. Sisih kalani ngangai. Minta kauluhan lawan sira. Napi malih makué kawéntenan sisya niki? Nunas saja ring linggih Ratu niki. Ini kerangan. Ini titiang Ratu. Lan kawingki. Kawingki kalagan. Titiang ini Ratu. Wiparayanira ada dali alila cita. Inggih Ratu titiang wantah ritatkala kala Cokor Déwa masolah Ratu. Pertiwi. Apa yata sira tuan kira? Mangga. Ratu yata mawonten dilah. Ai, sayuwakti asapunapi Ratu, kawéntenan Palungguh Ratu iriki ring puri Dirah. Punika kahanan sira sami. Diah Ratna Mangali Dasatih Listuayu. Sayuwakti kadi baos i Ratu, kawéntenan Ida Yanak sareng para Ida Diah Ratna Mangali. Nika sané mawinan kawéntenan Ida Yanak maweweh ledang kayun i Ratu. Nah. Bener raos liang. Pang muji seneh, pang muji. Liang dasar. Ramakan. Wasida yat luir pangapin sira tuan. Sayuwakti Ratu, mangda majanten kaledangan kayun Palungguh Cokor I Déwa. Ayo sampun ampun mangkin. Lah, jani meliang-liang, melila cita. Ayo urusan titiang wantah. Ayo titiang wantah sairing arah. Inggih durusang Ratu, titiang sampun siaga ngiring kadilangan Ratu. Keranan kucunu. Nuan peparmata dali. Titiang wantah ngiring Ratu. Kucing, kucing. Muang para sisa. Wadah, kepala. Kepala. Oh, jali selawan sih. Wah. Oh, ayu. Oh, ayu nunuan varian. Oh, pareman, oh, pareman. Ayo kita, ayo kita, waduh. Oh iya, jadi yang Ning ngudiang bena maigel-igel. Kadi ning sastra purih ning dadi. Kening lara kumis. Sayuwakti kadi baos Ratu. Yéning kaluihan sastra aji sampun nénten malih baosang Ratu. I manusa kala bani suba madan ngrewati. Mai ka guminé sing lepas kapiningané madan lara wisaya. Sayuwakti Ratu, yén kawéntenan jatmané numitis mriki ka jagaté, nénten lepas ring suka duka lara patiné Ratu. Rasa kondén pegat bena ngraos liak. Suba rasa tugtug kapining rasa sepeté. Sayuwakti, sayuwakti, kadi baos Ratu. Punapi ledang Palungguh Ratu, pastika sampun tugtug tekén sepeté Ratu. Alé, wusuk riki nganta ura dayu ngati. Inggih Ratu, yéning kawéntenan dados napi, napi sané mawinan sekel ring Palungguh Ratu. Riwus menget sira wayu. Ri lampah kisunun kudiah ratna ngalikalan. Sayuwakti Ratu dados méléng, méléng Palungguh Ratu ring pamargin Ida Anaké Alit, Ida Hyang Ratu Monggal inggih sapunapi Ratu. Wangkadian pusir rakayan madri daging. Sayuwakti Ratu, sapunapi kadi tan pasangkan ipun Patih Madri rawuh mriki. Aminan sununku Diah Ratna Mangali. Lalapan siwala patra sira nara sining merweteng ke. Sayuwakti, pangrawuh ipun Ni Patih Madri mriki wantah nglamar Ida Yana saking titah Ida Prabu saking Kediri, Ratu. Nanging disubanu ana mayu. Dateng pun sira Raja Yana Madri. Nanging angwangsulaken pinangan sununku Diah Ratu. Ida Déwa. Risampune waneng Ida Sang Prabu jagi ngreres panglamar mriki tulakan malih waliang malih panglamar. Iya ngawe sira tuan tetang sida jenek atur merkanang tukas. Ika sane mawenang Palungguh Ratu nenten jenek. Jenek ngiring-ngiring taler. Nggih. Yan tangkas. Wan walesaken sakit. Sununku Diah Ratna Mangali tan suka. Meh-mehan tan suka. Ri dwasa sira walu nada. Hei! Prabu Kirlangga. Mangkana juga para patih bersama katekanian. Bredya kaning kedi. Nanging ngantekaken pangwales sira Diah walu nada. Ini kalanan putra. Sayuwakti Ratu. Menget sira walu nada ri kahanani. Sisian Niken Rarung wus waskat jati kapan. Sayuwakti Ratu wénten. Sané pastan sampun ring daging-daging sastra budak sengkal. Oh, mula celamakan sida. Jadi, awet ipun. Wah, anggi-anggi lumaring sida. Inggih, Bang, yang titiang jadi rereh ipun nyaman. Ané jani lakar jeritin, ring larung sisian Ida Walu Making Dirah, nané paling pascad iriki ring Puri Dirah. Nah, Luh, Luh kéné larung anaké buka adi. Durusang, durusang adi, mok suba siaga, pacang antosang ragan adiné dini. Sajeroning Luh dini nunas ajah majeng ring Ida Betari, Luh. Apa? Yén margi tanyang mangkan. Yén dadi mbok nawang apa ané ngranang? Adi sekata liang. Apa? Saja, saja, Luh. Saja, koko pamunyin, Luh, duaning, Luh. Dadi murid kesayangan Ida Betari. Ini murid lurah. Apa? Yén aka sisian sira. Sayuwakti, sayuwakti, saja nénten, Luh. Dadi sisian Ida Hyang Betari. Mbok masih kéto, Luh. Demen, demen ati mbok setata liak. Dadi sisian Ida Betari. Uduh, Kakang. Mangkin, Luh. Apa margi kamiang? Sira kaka parek lawan tarung kaya. Iya saja, Luh. Né anaké gawa kautus ring Ida Betari, apang jani Luh anaké gawa Luh, napang ring Ida Betari. Ya, duh. Nah, saja dulu, swadarmaning Ida dini dadi sisya, dadi murid, ing dini punika, sing dadi lempas anaké gila. Yanton mangkana anggit, Nah, sayaga, sayaga mbok nana lawang. Jani suba rauh, jani dini paseban, paling melah jani mbok. Kakangku, Mama kumatur. Siaga lo, siaga lo, mbok jani makanan ini. Aduh. Durusang, durusang, Mama Ratu. Duaning puniki sisya duéné kelar sampun napa kangge ring anggané Ratu. Saturan paliwanané remitu. Wantilan iya. Iya, sinyalnya kurang bagus, Riki. Ini sisianku. puniki lareng. Puniki sisya kesayangan duéné sampun rauh medal, mangkin ring anggané Ratu. Adat pesan sisya guru. Inggih titiang ujang aturipun Paduka. Inggih harap titiang nunas nugra, nunas nugra inggih Ratu. Singgih, yang singgih nuhun. Inggih harap Yang kapenane dadi enak pada mistarakena dina kén larung mawon. Yaning pamantan dados antuk titiang, durusang, durusang, medelé titiang pautan, mangdéné titiang kamawuruhan. Wantian garji kediaten ritu asih nawang. Dados ledang, ledang kayun panuwun Ratu. Guru Sangti. Sisya puniki nerang. Guru priksa sang Sayuwakti Ratu Betari, riwus sisian Palungguh Ratu, uning ring sesana, sapunapi sesananipun dados wang jero iriki. Sira kipun Ya, kaki bawa setan. Apa pamawenang anaké buka gelah, sing anaké buka iluh, kita bawa setan. Apa? Nerahan yada kang kaji lucara. Sawiréh ada wicara ané kali ulang. Ini kadén. Mih-mihan kita sampun pada mauluga. Ngirit Nyai sungguh. Liwat kedatangan kira Rakayana Madri. Maka tabung wijang Ong wangkelaken pinangan semua kuliah. Riwut Kyai Patih Madri, ngwaliang pinangan Ida Prabu Erlangga mai mriki. Abet. Anu yada Hasnu. Guru Ri. Gatih kanang sastra aji. Darma Widi Yati. Sayuwakti Ratu, duaning Ida Yana, ketulahan pepinangané, duaning kasengguh. Apang. Walunada. Kaloking rat hanglaraken pestineluh nerang jata. Apa yata hinanya. Kelawaning sunun kudiasara. Sayuwakya, napi pinane Palungguh Ratu madué ongko taler Palungguh Cokor? Mrekak saja. Pangabih linggih pitu. Adira Kriana Madri, bani matur muka ati. Ibu, iya, anawe merang iya kelimpas. Naon sira ibu? Ya, mangkana welah karakian Madri. Andang apa mangké idep bakul yang itu. Enak pada warahaken oleh sisya kén lali. Sayuwakya Ratu, yén asapunika, ipun mani-mani, sapunapi mangkin kayun Ratu? Wah! Sisyanku niki ngrawuh. Apan kita wus pastak gakin karang aji budak setengah. Ana yata citane sira ibun tekaya mati. Lamakana kita dateng. Murwenten ing kahyangan kai. Aminta sih wani nugrasa. Sira yang iwangin jemah murwenten ing kahyangan kai. Sayuwakya Ratu kadi baos Ida Betari Nata Déwa Ketara. Sawiréh I Déwa mapascak tekén aji budak sekar, jani suba jengah tekén sawiréh ya jani patih mati. Lakar ya kekayangan. Ya antan kasiluan sira ibu. Allah sakit. Sakit. Culun kuliah ratu ngalih mes-mesan, tan suka, tan sida paripurna, tan puas ngaran. Sayuwakya Ratu kadi baos jengahang mangkin kayune, yén tan prasida kaya ngucapan Déwa Wai. Oh, kadi angapa yan anu yan tolak wamah kecil pun kekawan. Jadi, Antiang merang sira sisya kenar. Singgih yang sinuhun pamit. Ya, kabar kapan wihang sira kenar. Dewa raya angungsi maramaken sadaya. Raya ri Betari. Singgih Ratu Betari, yén nang asapunika kayun Betari, bang yang titiang mangkin mrika tumuju ring kayangan. Sadurung ngrempak kiwa tengen tanah tulang. Dek kerijang paduka yang. Enak, anu panang raja dani. Saya waktu dulu, yén sing ilang katangkian lo, juragan lo, sing jeluh lakar mudi, sing suwun lakar mudi. Sisianku niki rana lama kali tan kasih pedah. Ya gelit lumaku gitu, aning kahyangan dalem itu. Wah. Oh, tidak luwih pengabdian cilibun. Ibu angke. kawitanang Raja Daka. Aduh, lumaris, lumaris. Jadi, Duh, Kakang, mangkin anggé pada lumaris. Mok siaga, siaga lakar urip, lakar urip kekayangan. Mujuganing sadayangan, lawan Yang, Yang Indra. Ajahan pesan pejalan luas, kadini ini guru kayangan. Enak pada antek lu. Mok siapa lu lakar anu satu penekan. Ampian anu wong. Siapa lu? Siapa lu? Mesra. Sarudin. Bin gamelan. Dan gamelan gitu. Gamelan. Nanti kalian kanggo. Serius? Kan tuh, tuh. Bes becak, ada. Bes adeng ini maksud. Sing biasa. Ihone cenek anduk nih. Tuh kan, tuh makanya. Sing tong. Barong bangkung kan. Terus, terus. Ngamelang tiang nak aluh. Mangkin Bang Yo. Jangan kene, Pak. Pak, Pak, ya. Perasaan nih, ya. Ulang, ulang. Aduh. Onden. Bercadang beli. Ngeso. Siap-siap. Iya. Pak, pak, pas. Oh, lambat. Lambat. Ulang, ulang. Ngeso. Pak, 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 pak. Oh, ada mati lampu ni. Wuh. Iya. Masuk. Benar. Ada jauh benar. Top. Ngesok. Bener. Aja onyong. Onyong. Jak banyak. Pingpongnya sudah. Siap-siap. Oh. Udah mati aku. Ini kelemak ini kan terus. Rentang, rentang. Itu sulit. Kawan dumun semeton titiang penabuh luar biasa. Saking mriki penabuh sami. Sira pelatih. Aduh, ampun nih. Ampun. Hebat. Nembe ngaturang ayah. Ternyata niki mawasta Pura Griya Sakti. Idah-idah. Calonarang mriki pasti rame. Mangkin tiang mukiang ternyata seken rame niki pada panjak Trisakti yang begitu luar biasa, semeton titiang sareng sami. Melestarian seni dan budaya Bali. Nah, dija-dija kita diolas. Lagi Manuaba gumi seni, Tegalalang gumi seni, apalagi Gianyar. Ampunang ngadang di luar Calonarang yakin sing balik. Di puan tiang di Sakak, di Gal Premon aja. Mangku Lanang, Mangku Sri, Kiang, Pecalang. Sakit hati di Premon. Nah, apalagi mangkin Calonarang. Wau dia matakon, Gung Haji. Gung Haji, Gung Haji, malih bos wénten nak kerauhan. Malih bos wénten nak kerauhan. Utang, oh, gubung. Ini berarti hebat. Cuma ada yang lagi tren di Bangli, kasal becalonarang isi kerauhan. Baru menjeduk, gua ngetuk, iya. Jadi ini, niki nak Pura Griya Sakti sareng akéh. Panjak akéh. Cuma ada yang pura pedadian. Dadia ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masih sisa bin lima kan termasuk tiang. Ini caranya ngejuk. Saat yang milu kerauhan. Daripada sing mantuman. Nak bang enak, cara jani nak ane kerauhan mundur-mundur gitu. Bajang cenik tamat SMA, kuliah kerauhan. Suud ajak tunangan kerauhan. Sing ngidang meli HP baru kerauhan. Kenyataan tuh, makanya kadi tiang udah tiang ibu-ibu di rumah Bali niki nak hebat. Sira dulu nih, napi makada Gianyar apa gaéné nadi, sekegong ya dua-dua. Dekorasi hebat-hebat. Karena taksu Gianyar beli. Jumah jangan taksu sing ada karena napi pasih lah. Kenyataan. Sukses kalau sisi pantai lebih pasar pantai Sanur, Badung pantai Tangerang, Klungkung pantai Lolo, Bangli rumah sakit jiwa nih. Nah, mula ngontoan hidup, mula ngontoan cara jani, wah apa ya viral. Ada kenyataan terealisasi dalam kehidupan, kenyataan. Zaman waktu dulu, oke gas, oke gas, seken gas langka. Suruh orang oke gas, bos, mall, seken. Makanya zaman jani nak serba kéweh, ané kén pesaja, ané kén sing. Rediang aja lakunya gitu. Bro, Pak tukang mik, Pak Sound, ini cenikan di ibu. Adi pungut jangan dulu. Ada musik itu? Bangké. Wah. Dini udah enggak. Bim, bim. Pegang. Inggih, pamedek sareng sami pirengang nika tabuh pinih becik. Dong tabuh misi gendingan. Gendingané. Ah, bangké. Wah. Yang orang bangké, ya pesu bangké nih. Mula manu abu kreatif, biasanya nak jam 1 calonarang, jani seledan bangké ini pesu. Bangké metekan biasa, dini kan di manu abu Griya Sakti ada bangké majujuk. Kan tuh. Bangké. Pameran dadi. Ban tumbén sang ayah mai. Dong orang mara tumbén. Pamedek. Banyak itu berselesai. Wah. Nyén sing nawang legend. Tumbén, ayah. Ulu hebat. Hebat, eh? Dini kan bangké ban tepuk tangan. Ya kan? Si. Bangké. Nyén orang si bangké. Ini penabuh. Bener penabuh. Oh. Bangké. Oh. Sucang. Oh. Cang orang bangké. Cang sing masalah. Ya nu ledang Ida Betara Sakti ngadep aturan wali. Dong orang bangké. Yén bangké mirip ner sing ada bangké mirip cang orang bangké nah. Takut mirip cai. Belum sih ada bangké. Yén cang dadi bangké alih. Lihat manu abone nah. Anak penabuh boleh kreativitas, anak, anak milenial. Anak seneng apa tidak dengan penampilan legend? Cang mareng ayah mai luri saki berjak tumbén dadi bangké. Yang tidak kengken nak drama gong. Penting masyarakat manu aba khususnya sampai ke Kendran, ke Tuk Semprong, membalik legend. Oke. Oh, pidan ngigal drama berarti main. Eh? Yang pidan drama gongnya misi bangké. Yén drama ada ngon bangké. Waduh, jangan sini lu. Oh, jani orang sini. Hah? Atau kan sini. Bang? Yén jani apa né, calonarang? Oh, cang ngon bangké, yén drama cang ngon bangké. Oh, yén calonarang orang misi bangké. Cang ada bangké. Kayak itu hebat drama malu. Wah. Oh, sing misi gamelan cara malu. Nah, nah, bangké. Penabuh bangsat. Oh, yén drama né sing misi tabuh gitu. Sing ada. Mana kan tabuh drama? Ya tabuh, asal bah anu cang, cang biar kéngkén. Aduh, aduh, tabuh, igelan ibuné. Hah? Yang pindah cang dadi drama gong. Hah? Jaka mungkin orang cang hebat. Tabuh né tamatan asti kokang. Cang sing tan ngigel. Nah, pergina soléh pada tabuh, udah pergina sing ngigel. Hah? Sing ngigel ya, ngigel, cara jani. Men, yén cai tabuh kena. Ngigel. Ngigel. Oh, Nasarudin. Woi, pergina cicing, woi. Oh, yén pindah dramané sing gitu. Sing ada gitu. Sing mesti ngigel. Sing. Men engkén dong. Jangan asal anu gamel aja kan anu nampak dong cang begini bos. Oh, gitu. Hah? Nah, wegang itu dani. Yang drama kok. Ya simpel ayo. Oh, gitu. Angkele cang bapak penabuh cang dini di nu abuh dini ditu. Ada banjar ditu ada. Oh, penabuh drama jadi. Oh. Nah, sing né penabuh dini, ini laju kan bayar ini dini. Oh, sing nawang uluh jalan. Penabuh cang, iya. Ampura wé, semeton dini. Hah? Cang lah penabuh resik. Ijo. Coba ngurusak penabuh cang dini di Manu Oh. I Guru Kondra aja. Wénten cerahané Guru Kondra puniki ampura ya. I Guru Kondra nu itu. Hah? Apa? Hari hidup. Hah? Iya. Guru sih dah bener. Guru Kondra, Bu Melinggih. Bu Melinggih? Oh. Rumah timpang lu. Wah. Drama asal gua drama main lewat. Oh. Mabuk. Oh. Dol tabuh jangan tuh bayar dorenan no. Oh, nu maluan dini. Maluan dini aja. Berarti matimpal lu aja guru. Timpal becak ratu. Cak, cak, cak. Tidur kan sing bareng. Sadurung ngudiang bareng. Jang ngudiang bareng. Asal bedemen-demen. Oh, asal besebet. Jang jelé melacang pintu tongo cang. Tua luang matimpal. Iya, cara jani nak ewang ane gitu. Yen pidan melusakan. Cang, cang, cang. Oh, timpal demen, agak demen. Demen. Jelék, timpalé jelék, bareng cang jelék. Itu luang matimpal. Luang. Man guru Kendra ngalih udah hidup. Milu mati. Iya. Sini boleh ngerti. Di Guru Kondra. Oh, Seda. Oh, Melinggih. Dadi Déwa Yang. Boleh matimpal. Matimpal. Guru Kondra besing nu. Oh, cang nu, cang. Men, koné cing baru timpalé demen, aku demen, timpalé Guru Kondra uga sing ngalahin, sing ada nelpon cang. Oh, sing ada telepon. Sing ada. Oh, yang kira-kira yang telepon kira-kira nya. Oh, cing, kéngkén mirip. Sing men cing koné orang timpalé demen. Jelék melah tu pembareng. Matimpal. Matimpal. Ampura pemedang sami. Bé atau bin panjang. Bin. Hah? Paling nyen. Di Jawa juga. Di guru. Guru Kondra. Oh, oh. Aku yang di dalam puri melinggih. Hah? Bener pipit, menarik nama, cing. Cang, mejalan, panjak dulu sikat kena cang. Men, apa ini? Ngunci bener semua dalam puri ini. Men, apa? Sini. Men? Tuan, kalau gini, cang mau pesan ke cai. Pesan cang. Iya. Di berangkatané bin manis semangat dalam puri. Tulung atuang bas kemu. Ini lagi balik kan Pedro lagi malu jauh, jangan jadi mati. Ngawak. Bener sing lagi timpal. Men nyitawang cang itu konyang senior-senior edan konyang beritu. Yang di itu, Ben. Dolar, Yudana konyang beritu udah di ini. Oh, cang bareng. Men cang main itu. Ya, cang nak ben, ben pas semangat, betara ben tuan cang kemu. Kalau atuang, cai beneng atuang cang kemu. Cang atuang milu mati lah beneng. Nah, mati kini hidup sing tawang. Terserah Anda, jangan coba-coba, walaupun anak-anak milenial. Anak muda. Turinang cincang, dan pergi no petau kan cai. Muwel. Kan mirip. Marah-marah bangkit. Mari ada nak tua. Matiang. Pas ada melikat ni. Kena cini kan tunggang-tungging. Kena ngamah apa tu? Ngan kengken. Yang ada anak tua, likat kena eh. Mati anak tua. Belum anda berbicara tu, pikirkan dengan otak dingin apa? Coba-coba anda tinggal anak muda, berkelewatan mempeta kena bos. Sama takon kén cai. Cai lemot teruna cai. Ngidak ngenak tua. Takon cang kén cai. Sing idang. Cang jelema tua ngaé cai molah cang idang. Ane liu kéto? Yang ada arah. Nek, main. Ada. Berarti Langsung awet bangké. Nah, alkohol misi. Itu nah alkohol, biasanya ada formalin namanya. Oke, itu adanya matimpal lu. Matimpal lu. Oke, itu kerjasama. Kerjasama. Engkén asal ada iya, batak iya, engkén. Nah. Kak, né amah, amah cang. Oh. Yang benah né, Kak, né batu. Sing kéto tu maksud cang. Man? Bas momo be tawang penyanggra ini mun hebat. Wéh, ora ada mula tidak dong. Ngajang trena, ngajang seniman hebat. Mula saja dong. Ora negak pikiran wedang. Wedang. Jaja lengkap ajengan. Oh, cai sing wedang. Hah? Aduh, panitia belakang. Hah? Kak, katuran toya bening. Beda? Nggih, napi anu? Begitu pun tawang arak-arak kan tunas jang kopi bedolon mengawang. Nobat. Nggih. Cang ngotang perintah. Nyén perintah? Instruksi. Nyén instruksinya? Nu dadi gubernur yo? Nyén? Di Koster. Pak Yan Koster itu bungut di Koster mengawang. Jenis kang cincang yo. Oh. Agak kawan cang gubernur yo. Di Koster ngurain. Oh, engkén ora no, engkén, Pak. Kak, pang makeluan bener hidup. Oh, gitu, Pak Koster. Raga dadi seniman ingetang. Banget saran. Minum tuh satu lawan satu. Oh, kopi campur arak. Bener. Oh, satu-satu. Oh, cang, saya kena kata lemawang. Iya. Alasan paman minum liu. Iya, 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 mungkin kena aturan. Anak onyang senimannya kita ngajak Pak Koster. Oke, dong. Seniman ini magadang pang pit kopi campur arak. Yang satu-satu. Satu-satu nih. Satu cangkir kopi, satu cangkir arak, aduk, minum langsung segar, Pak. Segar. Nah. Iya, dono segar. Instruksi. Instruksi, encang, lek, satu-satu. Satu-satu. Satu cangkir kopi, hah? Satu botol arak. Nguang-nguang aja. Do main-main. Ini instruksi, ini pelih ngintang instruksi, sing instruksi ini pelih. Kayaknya logi keuangan, toko botol lah. Banyak seger, cang ayah gitu. Do nek kemu lah, kuang kadang bos, ibunya kadang bos. Awak, Pak, asal beparekan, Pak, anak buah berarti. Engkén swadarmaning dari anak buah, amen nangkil jani ke puri awak rakyat, de dengan gerak. Apa ke sing mang apa belum nih? Oh. Nangkil ke puri. Ah, puri. Ruk, gitu. Oh, akan sih, durung. Durung. Kenapa sih, Ruk? Dan mondok tuh gede, apa gerak, eh? Bukan arak, dan. Oh, tuh. Arak buah botol. Nah, asal ada petakon gitu, "Ruk, bung amat sih, derek." Oh. Ngelape sih, dan. Oh. Bukan arak. Pun. Dan. Moto ke. Don, nah. Jak ndok angket bayu. Nah, nokang, nokang kengkeng. Aja jadi pernah Gusti. Cang kengkeng, cang di. Mah metang lugra, Ratu Gusti Patih. Titiang parekan duwe sareng kekalih sampun siaga niki. Ring ajang pamedal Palungguh Ratu Gusti Patih. Durus. Durus medal Ratu. Oh, sira Rakriyana Madri. Titiang, titiang parekan duwe Ratu. Serius, sekunang raja saja. Nah, sira tan uning riki ring jagat Kadiri Raja. Aduh, Gusti Patih. Adri, terus. Tuhan, suarane kang wangi ayu bekilawan. Dang. Ya. Dah. Adi sing ngisi kéné bangké. Ah. Adi emang sing. Oh, cak. Botolé cepate pesu. Nggih, nggih. Kudang taun sing naik napak pertiwi ini. Bayung Cerik apa? Awak ke Bayung Cerik. Manu apa? Manu, manu apa? Bayung Cerik. Semakin keren Manu Abo, tepuk tangan untuk Manu Abo. Dini Betara Taksu melinggih, uli dini viral Patih Sekeris. Pidan sing misi karpet, jadi karpet merah, cara menteri. Sing ya cara menteri, betawang pergina karpet ini. Sampai mana main? Sing pergina, ini batu tiga, entar. Purin nukang mayuné, Bro. Nggih, jak nuk mayuné. Sesana tangkil king Ratri Ana Patih Madri. Nggih. Sedang prawedding. Nggih. Sedang prawedding. Eh, nak rangki terus sedang prawedding. Pidan sing misi kéné, jani misi canang rebong. Aduh. Lén yén bupati medal, kabeh. Cek, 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 cek. Hei. Cek, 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 cek. Kakek cicing, Pakde. Cek. Buluk teko. Wah. Dan mau di belakang, dan buluk. Wah, cang orang bucin, Bang, buluk. Dan di belakang atune wau wénten buluk. Cek, pasti bareng. Wénten bareng. Ilang bawa perang. Wibawa. Aling-aling Kadiri Raja. Patut. Bawa, prabawa, wibawa, sampun malinggih ring anggan pada umum. Marangsuk Sang Hyang Taksu. Sang Hyang Taksu. Oh, Sang Taksi tegake. Loh, Raja. Ajeng Patih. Nggih. Negak. Ija nika. Niki. Lén bola mati kau. Macet di bang. Patih menjadi cinta pasirin di kafe. Aduh. Tuh, tang, aduh. Patuh aja nanang ci Petruk ketur. Kita sesana nangkil, cara negak di warung. Belah batis itu. Batis sakit. Eh, Gusti cegedan pecel ya. Sampah. Oh, ini sakit nih. Sakit, Pak. Di muan. Boleh nanang situ. Pas tepine medikrokan ulung. Benar nih bisa ngajar rakyat Patih. Nggih, punapi to? Kawai bener ngomong ci kaji, mawang sasana dadi tata susila, tri kaya panisda, tri. Ya, apa tri apa orang tri kaya parisda? Tri kaya parisda, bodoh ujang bin orang tri. Tri Sutrisna. Tri. Dong. Dong, ayo. Ijo Cimangali. Hah? Benar. Himbauan kula. Benar. Ulang, ulang. Kadi apa kali sesuatu pengasuh serius itu? Ah, bor. Alonan gitu. Dija Mangali perbawan bener nih, dadi tabeng dija. Ah, mangkinan. Ah, mangkinan di tiang nenten purun, aduh. Ah, kan. Gula. Aduh. Wah. Wah. Si Ujang milu gedén. Barangnya tahu. Yén agana mantu mah. Yén demen jelia, ayun bener deh, dadi patih yén boh kabeh ban panjakan. Dan énten yén mula atu merakyat. Rakyatnya negak, harus atu negak gitu. Mara merakyat. Yo. Ya. Gagah. Kénkén gelah bener ngrangsuk kunang raja busana. Woi. Asal dané angan busana jangkep. Ah. Bawa prabawa, apa bén wibawa, mula melinggih ring anggan dané. Ayo, amuji-muji. Doridan. No, kok kénkénang tumbén ya ada ngalih. Tinggal di bibuané, ngelek medem deh. Hei, udah patih ngelek-lek. Dan niki medem. Ya. Nang orang niki medem. Woi. Tekak, tekak. Nah, nah. Ujang masih kéto. Kan masih kéto. Coba, coba nak ini kumat. Wah, wah. Ya. Oh, lampas ini tuh ada bermain maksana, maksana. Hei. Hah? Hah? Ai. Oh. Nah. Bolong ada. Weh, baru mentingkang kita magerak. Nyampah-nyampah di gumi Manuaba. Berarti ganti gitu. Sibuk, Patih. Oke, oke. Hah? Ya. Oh, iya. Iya. Ih. Apa ini, Kak? Oh. Bang harus mesti milah kan? Kita. Mana tuh, Bang? Banyak nyekan pantawa. Oh, iya. Tapi siapa? Oh, iya. Bilang. Ya, iya. Oyong nasi. Aduh, kan oyongan nasi. Bener tuh. Contoh, contoh, contoh. Geno nyekan pametanya. Oh, iya. Iya, siapa? Tadi ya siapa? Oh, tapi benar. Durjo. Oke. Waduh. Gurando. Aji asal. Iya, Prabowo. Tadi Prabowo. Berarti aku di kanan. Sorry, ya. Sorry, ya. Terus, Mas. Tenang, tenang, ya, tuh. Iya. Bro. Mainan, mainan. Ini aku dari. Patih, perintah, Ci. Ini dulu, tegas. Nang itu semidang bejutuk. Nah, bos. Nggih, nggih, jangan, jangan, jangan. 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 Aduh. Spesial, aneh. Wah! Wah! Lemah. Woi, itu dong, Ci. Aduh, nampung batis. Bocah sing ngerti. Nak tua nih, tau? Nak tua. Bani ngenyakin nak tua, tulah hidup mesti, tau? Nah, tulah hidup mesti. Sembarang, mantuk, mantuk. Tulah hidup, nah, apa bener tulah hidup? Tulah hidup, mau batin. Mau batin, batin. Nah, saya batin, batin hidup. Nah, satu dulu. Balik kita. Kita. Mana itu? Itu hidup tulah, dah. Oh, dia tulah hidup, Len. Len. Wah. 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 Boleh, yuk. Wah, jelas sekali. Wah, itu hasil. Aduh. Boleh. Jaga arak, kan, bungut dia. Oh, iya. Ayo, ya, oh, awet. Ah, apa kamu? Oh, awet, wah. Wah, salah. Yo. Wah. Waduh. Wah. Ampun, awasan kepada kawan. Munyin gabuk. Waduh. Jak cakana. Waduh. Apa ngaran kéto? Waduh. Waduh, apa? Aduh, dong. Durando. Durando. Waduh. Duran semawa. Waduh. Duran semawa. Apa orang tu? Waduh, kulon dah cai banget. Oh, dua jauh duran kulon. Iya. Bangun. Baik. Tenang, tenang, luwih taksaka pusing rakyat. Wah, iya. Wah, iya. Wah, iya. Wah, iya. Apa? Wah. Jaket, jaket munyi kucing beliung. Wah, iya. Hah? Wah, iya. Hai, Maris, wah, iya. Tiang. Wah, iya. Tiang yang kena. Hai, Maris. Woi. Konden. Konden. Woi. Woi. Lumanis. Woi. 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 Lama. Hai, hai, hai. Hai. Oke. Woi. Hai. Hai. Woi. Hai. Hai. Woi. Hai. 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 Woi. Wah. Wah. Tadi kan. Ada balik deh. Yang mesti kumis bolong. Ini pates lu, Ji. Kumisnya kelihatan. Bungut agak jelas. Bungut dia. Gede. Bisa ada patek gede. Hot. Wah. Eh, patek mana? Ini jangan, Den. Jangan, Den. Wah. Aduh. Kawan, kawan. Ujang masih gendeng. Ujang. Tawang. Keren, keren. Oh, iya, oke. Cara nganong bok itu. Cara penyanyi uli Klungkung tu. Iya. Di Bayu Uwe. Bayu Kawe. Nyanyi nasnya Jemro. Benar. Dah, Bayu Kawe. Aku tersinggung kan terus. Nah, kamu gelang banyak. Dan niku nasi Bayu Kawe, aduh kan dan tenas. Dan. Dan tenas. Dan niku nasi Bayu Kawe. Aduh kan dan tenas. Mas, terus kali bang, pakai jadi sah. Bos, what? Bos, what? Ini, Bapak. Puniki teh, teh, teh. Nak pang singkat, artiné, aduh kan sama rakyat. Paling mangkin nak pemimpin harus sama rakyat. Rakyatnya negak, rakyat bareng negak. Berdiri sama menjunjung, kan? Awak. Pernah sama. Sampai masalahnya. Nah. Mulai aja kayak coba sing, sing, sing. Asli mau lengah-lengah. Ya. Dilen sagumi nih, Pak. Masalah ini mesti nak kene. Dia jangan edang-edang ke tancap banget. Kita nak apa? Belak-belakan kan, sama anu sapunapi, jang nadak kalau dia menjitang tangkil guci medal, beda mau bosan api. Yang dumunan di tiang nangkil terang Petruk, aduh bisa termedal. Iya. Mangkin gitu Petruk kita masih, blau kita masih Petruk. Nih, ai blau, Petruk, blau, Petruk, bau, nih kumis. Pang tekak. Ada lakar raosan bener. Napi? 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 Unduk suud muliang penglamar kemo ke jagat Blumbang. Gajah mana, Pak? Jalan. Aduh, ke Bayan. Bayan. Enggak, satunya Blumbang, Tangkas, Bayan. Ijo. Kok girah dia aja? Dia kan limang satu ya kan. Eh, Gusti Cicing. Eh, ada betul. Ada Gusti Cicing. Kok girah dia aja? Tugas dadi duta. Duta. Né suba sing nyak luung kayun bena dini di Karang Kepatihan. Sané mawinan nyanyap kén panyakit. Oké. Papané ulian to I Ratna Maling, panak liak. Waduh. Destin lo nerang jadi. Yén Gusti sampun uning pawikan kawéntenan sapunika, yén Gusti sampun merasa ring angga. Panyakit sapunapi kawéntenan, kayuné naké tawang. Ampunang naké Gusti yén kayuné no panyakit kéngkén. Adi ci ngopat. Biasa ngopat nak tuh, wajar. Ini kena pajak. Natan anu singsan lilin. Nah, nah, itu pun apa itu? Kéwala kéné. Nggih. Jani karti masuk. Aduh. Dalam kena jangan mampu. Nggih. Lan jani. Nah, kénten. Pun api makin mangda becik jagat ini. Iya. Ini sekali. Nah, ya, yang sama katanya tuh. Iya. Jangan ngiring, jangan ngiring itu. Apa? Hah? Ayo jalan. Halo, Kang. Belum megel. Ya, udah ngerti. Ini kok patuh baju-baju. Apunapi duaning sampun raosin. Ini, ini. Lurus, lurus, apunapi. Sono Ratawane, Widyadari Nila. Sing taén, né sing nawang. Né bawa tak Widyadari néné, nah. Siap. Ada Widyadari di pura. Wih, seken niki Widyadari. Nanging lacur ulun. Ada. Tahu? Nggih, nggih. Do dadi lacur. Iya, tuh. Kok lacur nih? Kesapa de Sang Hyang Siwa? Lacur tiang dadi widadari. Begitu. Ini udah bicara, sabar deh. Bangun apa kan kalah. Bakti, sabar udah bakti. Yén uta tumedun mana marawénten ing mercapada. Apan jeroné nawang, iya, olih Ida Betara Siwa tedun mai ka mercapada. Oh, iya, iya. Apa? Ikanang rasa kabeh. Mapan puniki wénten, niki panegara sané mangguhin pakabrebehan niki, kénten. Nanging, ingsun ada tanya. Eh, jero salah tampi tiang. Kemudian tiang orang gila tonyo. Jelema nih, jelema, the best keren nih. Eh, sakémawon tiang mawali. Tiang sing dagang raon. Wih, tumben aku. Jeg. Wih, Enggen, enggen. Bapak isi nyonyo, Ci. Bapak isi nyonyo, Ci. Adi bapak enggen. Né nyonyo. Né nyonyo. Adi jelema. Awas né mara, néné tumben nepukin nak sampah sini. Siapa kang dasa nama? Nah. Ana marawan kang sakaya. Mawali tiang matakon ring anggan jeroné, sira puniki panggihan titiang niki ring kayangan. Apa pineré? Napi sané mati jeroné mriki kekayangan? Apa ya gaéné mesti dangkrak? Udah, jero. Tiang mriki. Jero mriko. Ngerti ta basa kono? Udah milu ngomong gitu, nah. Iki garangan, iki ampun. Neraka. Iya. Menawa duwé wong édan. Oh, tiang mai mula raga motor. Ini tamatan banget. Woi. Aé, uli banget. Pamitan dulu. Udah milu. Pamitan. song. Woi. Jegang, jegang alangan. Aduh, Yai. Duh, ngerti, Pak. Wis sing tawang, jeg magenep betul, deh. Jeg galangan, raosan. Adi, kita ya beli. Jeg galangan. Apa galang, nih? Bangun lampu liu. Liu. Liu, oke. Lah, iya. Aku sih, oke. Beli sing jadolek Raki Anopati. Inang sugih ditu di jagat Kediri Tabanan. Kediri Raja. Kediri Raja nih marunyuh. Marunyuh patine nih Kediri. Nak raba kena penyakit ulenan iki. Ulenan sing. Kediri. Beli suba kena sakit kasmaran. Kediri Tabanan. Nah, kene nanti mumpung mampang mumpung dapat dalam kesempitan. Biar dadong, biar cewek, yang penting bernyawa aja keleles. Beli jatuh cinta, beli main apa sakit. Sakit punya banyak dia. Beli meriang di Meriang apa? Merindukan kasih sayang. Nah, mula beli saranya ngajak kurang beli. Ada bisa nanya? Bo, mini paus. Mini paus apa? Wis suwun gitu. Mini paus apa? Mini paus. Wis empat. Mumpung ada cewek juga, daripada beli ke kafe, di Dewa kerangkep ni jangkut. Tadi ke kafe. Wah. Nya adi apa beli? Nya adi kan beli apa sih? Ya nyak orang nyak, ya saya orang nyak. Nak liu bo. Nah, cewek-cewek ini di manu abok ngantri, dot kan beli. Ya ganti kan kosot kan kumis beli. Yang butuh paling. Punapi mangkin? Kaka Rakriana, nah, to beli, Beli Agung gitu aja tiang. Beli Agung Patih Madri, anake buka beli. Yang tuhu dapingan nika. Angabek sira aranka ningah. Yen saja kena beline pacang don nganggen tiang rabi, kenten. Don. Bukan jangkut, eh. Yen ne dewa nyajak beli pilen belan, pila bini sayang. Brown session ado. Pita mahal, royal, kenapa ado? Nyeng lah. Nyeng kali. Kapan wihang ngiring sira rangka. Aduh, ang ayu bagio beli, i dewa banyak aja beli. Apa kata aja i dewa, kalau raosan. Mas mirah berlian. Pangkapan banyak di mana apa beli sugih. Sing kuangan pipis. Patut. Pipis daki-daki di garase mobil sama tumpuk. Nih baru-baru di kulkas. Ujang jang pis di kulkas. Pang sing cair pis. Oh. Sakewala, memang lu apa? Melang, malu melang, jujuk. Sakewala, kene nyen to beli, ngak nak munyin tiang malu. Cara cara. Nafsu deh, nafsu. Sakewala, aduh, nyen to beli tiang beli. Jadi siap? Ritatkala karya pawiwahan. Nggih. Rikalane kawéntenan punika upacara pawiwahan tiange sareng beli rika. Apang suda olih. Mangda prasida ya beli ngrereh. Rereh napi niki? Mastakan sira Prabu Erlangga. Anadi pekuyanganing barang. Jangan ida Prabu Erlangga. Anadi penyejakan tiang ini. Neneng malu, neng malu. Sing beleh ninggal karo pati. Ulang, ulang, ulang. Dumi, dumi, dan lupa apa nopo orang itu. Mastakan sira Prabu Erlangga. Memang kaki kanak kuwi tadi. Hei! Woi, mari. Lihat nista ye. Dagang bunga ni bukan mama lagi. Aduh, ya, kan? Madri, anu. Tuku patih Pradian Kadri Ujarto. mau berlari. Baru dia munyi. Nih, koné mau perang kan berlari punggang. Ini di mana baca baca. Apa sih? Norok kamu. Duki, duki. Rara, hei. Kandé ni patih pengété lagi. Eh, adéng-adéng, goloh, kumisé goloh. Penting pasal ni. Mara ajum, waké suba menyet, kadén nyi patih telu di siu, ya. Nah. Nyi, sisian walu nata, yén sing kéto dok kapan mai, nyi njokan bangké, waké. Nah. Waké sing mati Amalia, oleh niat menlabai, kalau legu waké njokan. Bébé, gitu. Otot. Gas. Maaf, dari itu. Yang tuhu kita perhatian, mawi sesa, iki larang ngarepin. Sisian sira walu nata ya. Kan tadi aku nanya. Eh, ayo aku ya. Yayan saman kana budi. Enak. Rek aku kawin saya. Enak. Ini paling lama berkematian dulu. Alon-alon, alon-alon, bisa mati alon-alon. Iya! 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 Tak bunuh kau. Hidup lu ni. Lu kabehnya. Enak. Pada ataning sila wikrama. Nang tampak iki larang kasih. Merah kaki di kanan sila madri. Woi. Dong mesti keto, woi. Woi. Ya. Ya. Ya, ya, ya. Tak gimbak kau. Nah, nah. Eh, jangan, jangan, ragan lo. Ada ngarah boni ini juga kalah. Yén sing kita dong perkosa sana. Yén perkosa. Cik ngawak itu perkosa. Ya, so, di anu ini, hah? Pesan kresek, kresek. Nah, nah, nah. Dan jreng. Dan, dan, dan. Pas teka. Iya. Nah, nah, saya gitu. Langsung. Hei. Nanti kembung. Ayo. Woi. Woi. Tuh. Ngawak. Eh, itu, Pak. Ini sing kena Arab punya. Aduh, kita cuma kan bikin tangan. Wah. Eh, lah, cai ajung, ajung, kita tak bisa, kita. Ya, kena kawin saya tu. Dedek pembiak dari apa ni? Dari apa? Coba lo, kita kena. Siapa? Sinangah kita berkiraman. Sisian sira warna tenggira. Agung Dewa Brahmana. Iya, sing luasane tinggi. Hah? Alon-alon. Adi kemu. Eh, adi kemu lain. Woi. Woi. Adi. Eh. Waspada, waspada. kami nama tumedun, tumedun. Iya, yang ketiga, praya anikas masyarakat. Tumedun. Wah, paling cita waktu terus. Terus. Ah, woi. Galak. Woi, galak. Awas, woi. Ya. Wah, balik, balik, balik. Alon-alon, bisa pakai. Alon-alon. Nah. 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 Bok alah, bok alah. Kerasa gitu. Mati cucak ijo nih. Jangan keririan. Tan salah-salah, terus dia mati. Anikas masyarakat. Sing taén kena. Kémah piton sih. Wéh, mara aing, aing kebon, wéh. Eh, aman mau mati, anaknya langsung mati, udah mesti anak-anak gitu. Baik, baik. Keren, belum. Kabinawa, sira paksi raja. Nice. Wéh. Wih. Alon, gimana? Nah. Kampetnya ada, kampetnya. Ini mulai, mulai, bro. Eh, ini mah atas. Oh, ini nih. Oh, ini, ini. Ulang, ulang. Aduh. Duh, bisa. Duh, tiang, duh, tiang, nak tanya nih. Sehingga makan racun muncul. Ini mulai, yuk. Latihan dilakukan. Ulang, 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 ulang. Aduh. Gara-gara ane sakit, cuma tolong meninggal, aku nabi kau rencana. Eh, aduh. Alon-alon, bisa pakai alon-alon. Nini keranan kuni jodoh. Di kadiang paran lampah sisian kuni kena. Sayuwakti lintangan kita mana titiang, duaning titiang sampun prasida ngamargiang lintangan prasida sampun ipun dipating pati. Liwat karena satuan paluaran diri kita. Jadi, iya. Kasidan wir pangaptin sira wali. Sayuwakti Ratu, sayuwakti sampun prasida. Nini kerandan kuni condok. Pun wantah para sisih lamang kami tidak pendekatan ke lawan. Inggih, Bang, yang, Bang, yang titiang jadi. Ya, gimana sih, seduanya? Ya, gini. Matur, matur anak Aji. Aki-aki kembang kamu pakai gitu, menawi wénten, wénten sané pacang baosan ratu. Sisyanku kita terus. Leni, leni gani buyang wakil semaki sewedadil. Mangkana juga kita sisya. Kados sisian-sisian Ida Betari Déwa Jagonyang, sesiaga ragan. Lah, makana kita sida mawas manguluka. Apang prasida, prasida anaké mungkin déwa mawas-mawas jaga. Anu yata. Sira niki raruwut kasidang majelah pun sira rakriana mati. Apang Déwa nawang, sawiréh sing larang bobroi sira, alahan aturang ya di mati-mati. Mangkin. Lamakana boleh, boleh kerituas pengawana sira. Ané jani apang prasida anaké muka nyai. Jalanang pituduh Ida Betari. Pang sida bisi pengabdin méméné akané jani. Apang prasida anaké muka nyai bisi kadi pengabdin Ida anaké. Wipraya nira angeruaken suun negaring Kediri. Kéngkén jani apang prasida. Ngalahang uruk buka gumi Kediriné. Dikadiang paran kita bersama. Arep, tan arep ora. Ané jani, siaga nyang apa sing nyang anaké muka nyai. Atur nyai. Wah. Kami ngiring, ngiring sisya. Iwan tuning mangkana kaya-kayang satraja. Ida. Bebarengan lawan silih buta. Medek. Ri pangkajana sira. Iang-ianging sremah maruwut telikah. Aye ning kena jelajah kota. Napa bareng jadi napa ini yang berawi di dunia. Isin. Ya. Mugi-mugi anu yata panugrahan sira. Iang-ianging sinemah maruwun tenikah yang ngandap. Dumugi sueca, dumugi sueca, Ida. Nyemeja panugrahan dengan Ida. Iwan tuning manira. Beparengan tumut lawan silih. Matangnya. Lemari. Bangun nyai ya mengejar. Tut. Tuturi lampah sira ibunda. Minta sik wara nugrahan sira yang yang sama. Ane jani nyai ajak konyang ngiring pamargin Ida lakar nunas ica ka muka kayangan. Kéngkén nyai siaga apa tusing? Andianto di Makalaya. Adan lumare kelawan sira muncul. Lumare. Aun. Loh, pada mecik unangan lu. Iya. Langsung alih tegah nian. Bakal nunas inca kering itu. Pada makan di kaya. Lah, Nyai negak, nunas ica, Nyai. Lunga sabda bayu hidup tu. Semua manusan paduka Betara. Durga Astawa. Iya, iya, kagelar di sing walu. Wah, nyawa, nyawa. Uli kuman ira Hyang Durga Permata Kayangan. Nanging aturan manusan paduka Betara. Dadi ampura dahat. Waniang uga yoganing anika paduka Betara. Apa ya? Anrahat manusan paduka Betara. Moga-moga kasidan luir pangabdian sira Walunatya. Dateng aminta waranugrahan paduka Betara Merwati Kahyangan. Apa ya? Enak pawé akan panugrahan lawan manusan panugrahan. Jadi, Waduh, pawé akan panugrahan lawan manusan paduka Betara. Ya. Jagat manusan. Hidup. Ada lunga ka kena. Marikanang kahyangan. Singgih Ratu Betari. Matur suksma, matur suksma. Ayo durus mau. Malunga Ratu Betari. Ya. Para sisya kita. Uriwasana panugrahan sira Hyang Hyang ing sremah perwunten kaya. Disubane asuba adra. Pasuecan Ida sasuhunan di Kahyangan Dalem. Ela. Rih kakene mangki kawusayan. Rih kang jani kawisesangan. Iya darep dia. Dia Munadi apa wus mawulu? Kadi apa nyi suba ngidah? Rugakena suun negaring lepak. Suun negaring kadiri lamakana sida. Munadi paguyang-guyang walak padius ning semah. Uli kengken benyahan sida benyah. Dadi pamanusan lemu. Yen mula Nyai Dot ngerekaken kawis sayan meruhun melanting. Yen di melanting di tengah peken Nyai Dot ngerekaken kawisesan manggiang. Durga Maya Senanda. Hyang Durga Semaya tunas. Riwasana panugrahan sira Hyang Durga Maya Senanda. Matemahan kita. Semasa Nyai kapin para dagange ditu di tengah peken. Tangting mas, tangting kuning panumadian Nyaine. Yen Nyai Dot ngerekang kawisesan ditu di gegumukan di madianing pangaskaran. Minta sih kelawan Hyang Hyang Durga. Riwasana panugrahan sira metemakan liak bade tumpang. 11 panumadian Nyaine. Ditu Nyai bakal semaha. Buta, buti, kala, kali, jin, sétan, ané ada di madyaning segara. Kéto masih manusa ané nglarang aji ugig. Nisti neluh ngranjana. Tuan bakal. Yén jut mula nyai nunas ica di pempatan agung. Catur Buta Durga Butari. Né bakal tunas nyai. Suba suéca. Matemahan nyai kuluk bengil panugrahan nyai mangaran Ki Tambra Brag. Mangkin kakena kawisayan. Jani reken kawisésan nyai. Dadi apa nyi suba nyidang? Ya. Sudah. Éngkén kabisaan nyainé, édéngang jani apa nyai bisa? Tadi bawa sida betari. Sampun nyaluk sandikala. Yén mula sané patut nyabdab nyai. Sangah cucuké sing dadi sapan. Patut. Kadulurin siap bangun. Lihat itu persahabat. Buta buti kala kali jin sétan. Bepada. Beparengan ada dali lawan siswa bersahabat. Rum-rum Swami Sang Hyang Déwa Karya. Oh, kirana aget teten mawon Sri Nuwantar. Mijil buta buti aning satus pada mangga. Mrene. Mai, mai, mai. Peparengan lawah. Sisian sinuman lunaga. Bangse mangli puang yen nae. Olanian pangemaya galah. Alhamdulillah. Ida Betari nyegerang kesinian. Hei! Dadi apa nyi suba bisa? Ah, mai, mai. Sulung sila walu dada. Wadian pepadih. Pepalengan ngrekaken kawisayan lawan. Lepas layah kaini. Gamah kang buk dengkleng batis. Isuba ulun kalung nyainé. Mati kena. Mangliakan nyainé suba sida kemul. Eh? Ada buah. Pang sing pelih, wah nyai. Ngalanang gegina swadharma. Ana yata Kediri Raja, wus wani. Makelawan dirah diraja. Nah. Beli kéngkén, nyai sing manis. Baik, peparungan lawan sira ibunda. Buda putih kala kalikin sétan. Dah. Menadi paguyan-guyan bagus. Nah, inggih atur titiang ring penonton sané wangiang titiang sinareng sami. Durus-durus ngrereh genah sané becik. Duaning parikrama ilén-ilén dué puniki pacang kamargiang. Malih pisan lungsur titiang ping banget puniki penonton sané nénten ngamongin napi upacara durus ngrereh genah sané becik. Inggih, titiang matur ring para penabuh bleganjur, ledang mangda mararian ring jero serati puniki. Titiang nunas kabagi kalih, nggih. ring ajeng bakti. Titiang nunas ring para pangarap titiang niki, bergeser ke pinggir dumun jebos, malih jebos ngiring. Mangda sida mamargi antar ring sajeroning pamargi. Nggih. Nggih, mangda sida mamargi. Ring angga yayasan titiang makasami, ring watang budaya puniki, krebne angkat dumun. Selian ring angga yayasan, jero mangku sane kajudi, ngiring malinggih sareng sami. Mangda sida sami boleh nonton. Ring tukang lampu lighting, titiang mohon lampunya dinyalakan biar terang. Mangda sami boleh nonton. Nggih, suksma ring Dwaji. Nggih, semeton titiang makasami, sakulinan ring sajebag jagat Manuaba makasami sane sanget suksmayang titiang. Iriki iraga ngamargiang ring sajeroning pacalonarangan puniki sinah madaging watang-watangan. Yen sayuwakti ida dane ngajegang ring seni budaya, ngiring malinggih, malinggih sareng sami mangda sida sami polih nonton sajeroning prateka ring sajeroning watangan puniki. Inggih, suksma ring jero serati, raris ngamargiang. Niki pangayah saking riki siki. Gongkak, gongkak. Inggih ring angga yayasan, dampingi siki pekak mangku niki ring ajeng utawi semeton angga juru titiang saking Manuaba. Nggih. Nggih, niki dampingi siki. Naler ring sane baliane angga juri utawi semeton titiang sane riki siki mangda patut sakancaning pamargine. Inggih. Ratu Suryan titiang. Gusti titiang, para semeton, bakta lan bakti sané dahat kusumayang titiang makasami. Sadurungé kamargiang pamargi pangundangan puniki, titiang nyinahang angga. Titiang wastan titiang Jero Mangku Suci saking jagat negari Singapadu. Rauh tangkil nagingin ring sajeroning sesolahan pacalonarangan puniki ngamargiang ring sajeroning watang-watangan puniki. Ring sajeroning watang-watangan pacalonarangan puniki sinah wénten pangundangan. Nggih. Ring pangundangan puniki titiang naler wénten prakanti. Prakantin titiang Jibo sané ketah Aji Botak saking Kepitu. Kedah jagi manah pikayun Jiboné jagi ngaturang ayah pangundangan ring wenginé sakadi mangkin titiang jagi ngaturang galah ring ragané. Inggih, raris Aji. Inggih. Ida dané sareng sinami sadaya. Sadurung pangundangan kadi mangkin titiang jagi kakawitin. Ngiring nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kaping ajeng ring Ida Batara Batari iriki sané malinggih ring Pura Griya Sakti Manuaba. Lah makané napi sané jagi kaacapan prasida ngamolihang pamargi sané patut tur maning sami ngamolihang rahayu kalalan. Ngiring, rap antuk ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Suksma dané Jero Mangku Suci. Titiang puniki wantah anggota saking Yayasan Dharma Santi Wisesa. Yukti rasa angayu bagia manah titiang. Riantukan sampun polih ngiring Ida Batara Sesuunan napak pertiwi, rikanjek Ida tedun masolah ring wenginé kadi mangkin. Sabinané kadi asapunika, wénten punika orahé yata urutané inggih punika calonarang. Napi punika calonarang? Tetujon calonarang punika wantah gumanti yén pét pradé wénten ring suang-suang parhyangan duwé nyungsung perawatan barong rangda. Punika risada kala pujawali ageng wantah patut Ida tedun napak pertiwi, mécan-écan, lamakané prasida, panjak Ida, damuh Ida ngamolihang karahayuan. Pada lascarya, kedék lan pakenyung, asah asih asuh, salunglung sabayan anda. Punika gumanti tetujon nomor kalih. Sajeroning calonarang puniki wantah pelestarian seni lan budaya. Riantukan iriki ring Bali terkenal seni duwé, budaya duwé, adat duwé. Mawinan ketah seni duwé, wénten seni tari, seni karawitan, seni pedalangan, muah seni sané lianan. Nah, sané mangkin wantah wénten seni panyalonarangan. Sajeroning seni tari sampun wénten sesolahan inggih punika Bapang Barong, wénten tari telek, tari sisia muah tari sané lianan. Nglantur raris kawewehan kategep antuk tetangguran inggih punika karawitan. Wénten pedalangan, sajeroning wiracarita puniki kautus radung kaunggah di mangkin. Sabinané seni puniki mangda prasida seneng kayun duéné. Driki ngamolihang tontonan. Ring tontonan puniki wénten raris tuntunan. Sané munggah irika, sané tonton iwau. Irika wénten iwang patut becik kaon. Sandang semeton sami milah lan memilih sané cén patut, sané cén nénten patut. Nomor tiga, Mangda Ida Dané sayan-sayan resep uning puniki. Ngemban darmaning agama ring jagat Bali pulina. Wénten ketah kabaos rwa lan bhinéda. Jelé lan melah, idup mati, luh muani, selem kalawaning putih. Sané jén jagi margiang. Yén sané selem raris, yén sané putih naler becik. Ika sajeroning rwa bhinéda. Nglantur. Tetuekné raris napi? Tetuekné punika wantah gumanti sajeroning sesolahan calonarang nika wantah ngroat utawi nyomia. Napi punika somia? Raos kadi mangkin wantah menetralisir sané kaon mawastu sida becik. Para watekin buta kala buta kali punika kasomia, sumananing prasida kasomia manados déwa. Iriki ring sesolahan calonarang niki wantah nyomia. Mawinan sampun ton Ida Dané sareng sami wénten watangan puniki ring ajeng. Kémaon titiang nyelihang kadi mangkin, titiang wantah ngayahin watang titiang ring Darma Santi Wisésa wantah kekalih. Jaman kadi mangkin sampun aab jagat makuéh watang. Siki, kalih, tiga, wénten anggén watangan 118. Punika kawéntenan jagat kadi mangkin. Punika wantah tetujuané ngroat. Napi punika calonarang? Calon punika wantah bebakalan, arang punika wantah adeng utawi abu. Makasami semeton titiang, titiang naler, suén-sesuén jagi dados abu, jagi dados areng. Mawinan titiang kadi mapungu atur, Dik. Sakantuné nyeneng maurip, senuné idup, iriki ring idupé patut iraga malajah mati. Napi mawinan kadi sapunika? Riantukan mati paling méweh di jagaté. Mati paling sibuk di guminé. Pang ten malih pidan di matiné. Budal ka désa, budal ka kampung, nénten polih banjar, nénten polih sema. Kasepekan banjar. Niki ring muripé sandang patut di idupé malajah mati. Malih di mati, malih malajah idup. Ngutuang raris atmané ngrobéda. Yén sampun raris ngrobéda atmané, ngutuang raris sang sané maurip sami nyungkanin pikayun, nénten becik ring keluarga. Mrika mriki ngenyun bokor, ngenyun keben, bakal matuun. Nakonan ira rama, nakonan yodah dija, Hyang Pitara mantongos. Mirib ngayah di Mercipati. Ba ada mirib ditu di dalem puri. Apa mirib kagela-gela ditu di kawah, karena duwé sané ngrana. Riantukan kabaos wau patut iraga mlajah, napi plajin. Yén rumasa ring angga puniki, ring sajeroning panyalonarangan, anesti punika napi aksara, napi sastra. Wantah punika wénten Tantra Bhairawa. Tantra Bhairawa nika kekuatan magis, saktinya pengliakan. Sané sampun tasak punika yukti, asing ucap teka sidi, sidi mandi, maya-maya. Utamané utama puniki wantah ajaran. Tapi punika daksina, daksina punika wantah pinaka simbol punika angga buana, angga iraga. Nah, niki mawinan wénten calonarang. Sajeroning calonarang punika suéca Ida Betara. Tutut pada rencang Ida Betara sami. Saking luaning sétra, saking luaning désa, saking luah. Watekan dumatek, dumitik memedi wong gamang memedi. Sami watekan liak. Destiny Lok Ranjana, sami. Sami sampun puehan panugrahan dening Ida Sang Hyang Toh Langkit. Kagambel antuk Ida. Betara Betari sané uling-uling ika ring mamancanen. Ngamatiang watek ning manusa, napi malih bakal nyakitin. Riantukan durung polih panugrahan Ida Betara Danu. Ring Ida Betara Mrajapati. Sira marasa waker. Ririh. Sajeroning liang. Dasa aksara, panca aksara. Angkara, ongkara, mangkara. Jadi, iki centok angkara mandé édéng kasaktian duwé. Pang ten nirdon, kudang tiban melajah liak. Wénten liak déwa. Liak manusa, liak ban meli, liak ban nganggah. Nika sampun liak. Nika meleb-leban ngendes lemah. Mekipu bandes liak. Wénten raris manusa manus. Di tebeng nika keni upas liak, upas desti. Ini alon-alon masiram di tukad di kelabahan, nakala sané kala wengi puniki. Riantukan liak akéh irika jadi manus. Nggih. Nggih. Déwa Sakti dua ngeliak. Demen korupsi. Mamaling, mamégal. Iki sampun liak mawinan. Sing paling akéh liak di Tabanan. Liak-liak amas sangkal kenten iki. Nggih. Tapi wénten liak sing kangin teguh. Liak Nuh, liak sami, rauh. Sekau liak Pinjel, liak Dukuh, liak Tegalala. Sekali-kali, liak Banjar Pané wénten, rauh. Liak Bulungmang, liak Bayan, liak Kedésan. Ring Madiun niki liak Manuaba sampun sami rauh niki. Yah, niki mangkin ketuh kesaktian duwé wénten watang. Yén ngidang liak mangkin ngamatiang yukti bangta watang-watang titiang dadosipun watangan nika wau liak. Niki mangkin watang-watangan sida ngresepin, sida mitonin. Jebos ibu dados utang yakti. Yukti ngop titiang, sakti liak anu apa? Yén lek marasa dan nyidang mangkin mapak watang-watangan titiang, watang-watangan Darma Santi Wisésa. Puniki wénten ketua titiang, Jero Mangku Suci dados. Niki wadukipun gedé. Pocol ya, kolesterol niki. Yén ten nyidang mapak puniki Jero Mangku Suci. Niki pasukané akéh mriki ratusan. Jagi siaga nyentokin. Kangetohan ngédéng li amun napi sakten-sakten liak Manuaba. Mawinan nampunan nyapa kadi aku. Mlajah liak nganggén ngrisebin timpal. Mlajah ngeliak nganggén mikina timpal. Nirdon. Wénten bisikan puniki. Liak-liak pisaga kadun OTW. Sambil nyantos niki liak durung rauh niki. Ledang dumun rauh iriki titiang ayah. Sajeroning pangundangan. Janten akéh atur titiang akéh sané iwang, menawi ta wénten kirang yata langkung sang sudana sané nekepin. Ngiring, untat titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih khususnya ring Aji Kota, ring angga yayasan, titiang nunas mangda watangan duéné kalelet riin. Raris makarya sampun meneng. Pang ten sué ilian-ilian. Durus, durus, Balaganjur, durus, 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 Balaganjur, nggih. Mungkin Balaganjur. Inggih, suksma semeton titiang makasami, menawi ta kirang langkung ilian ayah-ayahan titiang, titiang lungsur geng pangampura ping banget, duaning kawéntenan titiang wimuda. Inggih, suksma semeton titiang makasami. Iring-iring niki sané wénten ring pamedal, durus-durus magingsir mawos, duaning puniki watangané pacang bakta mrika katunon. Durus panyanang, panyanang puniki durus siaga dumun. Suksma, suksma sampun menonton niki, kanggiang sampai riki manten sinyalnya jelek niki. Benjang lanjut malih ring Jungjungan. Ring Jungjungan Ubud. Santuk sinyalnya jelek niki, kurang mendukung niki. Tutup dumun kanggiang sampai riki.